Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 6 of The Gifted. Last episode the focus was on Poon and he has the most powerful potential of all for sure, and with that comes the biggest side effect. He can mimic other people's talents. I originally thought he could only mimic potentials, but it turns out he can mimic a talent that anybody has. But each time he mimics a talent, he gains another personality. The side effect is multiple personality disorder. He has a lot of mental health issues that come with this potential, and he feels pressured to use it because he is, or he was, the top student of the school, and he had to represent the school in every single subject. So he was mimicking other people's talents in order to be good at them, and with that more and more personalities were coming and it was just awful. He was on the verge of suicide at multiple points in the episode. He had breakdowns and moments of vulnerability where we saw how he truly felt, and Claire managed to pull him out of slitting his own throat. That was such a tough watch, and the acting in that episode was incredible. I'm so glad he won awards for that because it was amazing. I feel like just the episode on its own could have been its own standalone film or something. With that ending scene though, it doesn't look like it's over just yet because one of his personalities was there looking in the mirror, the worst personality of all, the despair, I suppose. He did an evil grin in the mirror, and I suppose that's symbolizing how that part of him will never leave. It's just, I guess, suppressed until it comes back out again. I hope we don't see it again, but I'm sure we probably will. And I think last episode also really highlighted how well Poon and Claire work and how much Claire has changed. She truly cares about him and she literally just saved him from killing himself. So she's gone up in my estimations. She was very good in the last episode and I'm so glad that she managed to save him. This episode is about a character whose name I don't know yet. She's in the class, but I don't remember seeing her. The vague recollection I have of her is, I think in episode 1, she was the one whose stuff fell out the locker during a montage. It was such a faint moment in episode 1. I can barely remember it, but I feel like that was her. I have no idea what her name is or what her potential is, but I'm excited because I feel like we've barely seen her. I haven't even noticed her sitting in the class. And it looks like there's zombies in this episode. There's like a zombie virus going around. Like, what the heck is going on? If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy, and let's get into episode 6. What the heck? What is happening? ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปุณได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าห้องละก็คือเวฟครับเวฟเธอมีอะไรอยากจะกล่าวกับเพื่อนๆหน่อยไหมไอ้คนที่ยังไม่มีศักยภาพเนี่ยดูแลห้องเรียน So last time they asked, it was only Pang and Korn that hadn't. จนว่าเขาจะค้นพบศักยภาพของตัวเอง What the heck? จะได้รู้ตัวสักทีว่าตัวเองไม่เหมาะกับห้องกิฟต์แล้วก็ควรลาออกไปซะ They clearly belong here if they're here. เพื่อนเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพกันแล้วก็ลองดูก็ได้ Mr. Bomb, surely you can have some jurisdiction over him. This guy is so weird. ครูมีธุระกับพัชมนนะว่าแต่คุณตกลงโหเสียเรื่องอะไรอ่ะคิดว่าผมไม่มีศักยภาพอะครับนี่ก็เรียนมาหลายเดือนแล้วผมยังไม่เจออะไรที่คิดว่าเป็นศักยภาพผมเลยแต่เวลาของแต่ละคนมีไม่เท่ากันหรอกนะ Who's that? Wave. บางทีความยากลำบากในการได้เจอศักยภาพยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นก็ได้ I hope so. That'll show Wave. คุณลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำหรือไม่ก็ลองคุยกับเพื่อนที่คุณไม่ค่อยได้คุย Oh my god. Is this gonna bring back Knack and Bang? Who is this person? Whoa. เดี๋ยวไปก่อนขอให้เอาเอกสารมาให้อ่ะ Is this all training? How did she know that was gonna happen? What the heck is happening? Ouch. Ah. Should
looks so confident. ใกล้เจนอ่ะมันพนันกับคนอื่นว่าเธอจะจัดการคนทั้งชมรมได้ภายใน10 นาทีหรือเปล่า โอ้ยยังไม่ถึง10 นาทีเลยค่ะ Knock! No! Oh! เพื่อนเรา When will they speak พวกเรา again? มาทำอะไรนะ คือเราแค่อยากมาดูเฉยๆอะ เดี๋ยวพวกเรากำลังจะซ้อมกันอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดู I'd like to see him have a go at this club. That person is creepy AF. What the hell? Oh, I don't understand how people can do this without breaking bones. ชมรมเนี้ยเป็นชมรมการต่อสู้ป้องกันตัวนะก็เลยมีทุกแบบทั้งคาราเต้ยูโดเทควันโดมวยไทยแต่ก็ไม่เก่งสักอย่างแต่พอศักยภาพเราตื่นขึ้นน่ะมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น What is her ยืดหยุ่น potential? ขึ้น แล้วมีข้อเสียบ้างปะ ก็ไม่มีนะ There must be something. โค้ชเลือกมาแล้วอ่ะ อาจไม่ได้ไปหรอ เราได้แต่ฝั่งผู้หญิงอ่ะโค้ชจะส่งเธอไปแทนเจนอ่ะ ก็ซ้อมมานานแล้วด้วยอ่ะ เรารู้แต่ Oh โค้ช no. บอกว่าถ้าเธอไปจะมีโอกาสชนะมาก If she didn't sign up, you can't do that. รายชื่อคนที่จะไปแข่งกีฬาเยาวชนอ่ะฝั่งผู้หญิงโค้ชส่งชื่อมนไปอ่ะ Oh. ก็ดีแล้วนี่โค้ชเขาคงรู้แหละว่าถ้ามนไปยังไงก็ต้องชนะแน่ๆแพ้ชนะก็เหมือนเราชนะนั่นแหละเตะมันให้ตายไปเลยเผื่อว่าถ้าผู้ชายมันแพ้ She's nice. ฉันติดมา ไม่ต้องเชียร์ขนาดนี้ Oh, I love the camaraderie in this club. เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะมีซ้อมเก็บตัวกันอันนี้คือแบ็คด้วย ไม่ต้องเครียดนะ Goes outside and screams. Okay, that's not the scream I thought. This is screams of terror. Oh. Whoa. เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ She's been infected. But who is this person? ชั้นในหน่อยได้ไหมคะ ไม่ทันเห็นหน้า The broth. เห็นสะพายย่ามเหมือนสักอย่างนี่แหละ What is happening in this episode? We've got zombies and bra thieving. อาร์ตเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครเป็นอะไร ไม่มีอะไรแค่อุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ สลบเนี่ยนะนิดหน่อย I do not trust the ฟัง medical จากอาการ center ที่ in เล่า this มา school. อาการเหมือนคนติดสารเสพติดไม่มีผิดเลยนะคะ แล้วถ้าเขาไม่ได้เสพเอง แต่มีคนมอมเขาล่ะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง ไม่หนูหมายถึงว่าไม่เป็นไรค่ะครู เข้าออกอย่างช้าช้า ใคร Oh, that was only ทำ bang. อะไรตรงนี้เนี่ย กูก็นึกว่าโรคจิตที่ไหน นี่เจงคลั่งอ่ะ กูเห็นคนนึงมาด้อมๆมองๆแถวโรงยิมเนี่ยสะพายย่ามสีน้ำตาล เป้าหมายถึง ไอ้ดุ๊ก Duke? Huh. What the heck? They need to stay out of these bathrooms. A lot of bad stuff happens here. พอสมัครเข้าได้แล้วก็ไม่ช่วยทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง เอาแต่ไปนั่งจ้องคนเขาซ้อมอ่ะ โดยเฉพาะพวกผู้หญิงอ่ะ Oh my god, is he the one stealing the bras? Is that what's in his sack? Ew. He dug a tunnel through the walls. What a creep! Ah! เฮ้ย ไอ้ดุ๊กนี่แก What ไปอยู่ is นี่ he ได้ไงวะเนี่ย doing with that? เราทะลุมาจากรูห้องน้ำหญิงเมื่อกี้อ่ะ มันคือไอ้ดุ๊กเว้ย ไอ้ดุ๊กก็คือคนร้ายมน Bang. แต่มันข้อเท้าจะพลิกอ่ะ เฮ้ย มาช่วย I don't think he's cut out for the martial arts club. เพราะว่าครูเจอสารตัวเนี้ยอยู่ในผ้าขนหนูผืนหนึ่งในชมรมของเธอ มันเป็นผลจากศักยภาพของเธอมน What? เหงื่อของเธอทำให้เจนคุ้มคลั่ง Oh! Why was he rubbing her sweat on his face? มึง กูว่าไม่มีอะไรหรอก มีโฮอร์โมนตัวหนึ่งเพิ่มสูงขึ้นในร่างกายเรา มันคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนคลุ้มคลั่ง เป็นไง เชื่อหรือยังว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี They all look dead. ได้สูดฟิโลโมนตัวนี้เข้าไป Just breathing it. กลับไปนั่งที่เดี๋ยวนี้ กล้าทำในสิ่ง Bruh, look at their eyes! How can you not see there's แล้ว something ปลดปล่อย weird ความรู้สึก here? ใต้จิตสำนึกออกมา The fuck? นี่ก็ทำมึง
What a terrible teacher. ทุกคนเป็นไรกันอ่ะอยากกับหนังซอมบี้ไม่ผิดเลยอ่ะ Remain composure. They all hate her. ใจลึกๆทำไมทำไม่ได้กันนะหายใจ ไม่ได้วะ ให้มันอยู่ตรงนี้ They all hate her. กูเกลียดอีมอนออกไป กูอยากให้มึงตาย Oh. อย่ากูอีตัวซวย ออกไป Ah! Wow. Oh my god, they just keep coming. How many people are in this club? Subverting the gender roles there. เป็นไรปะเนี่ยมน He's got a turn soon, surely. They look like they're getting worse. เอากันว่า Whoa! Very cool. She flipped right back onto her shoe. Oh no. มน Don't let him touch the towel. เดี๋ยวพอพวกมันได้สติกันอ่ะทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเองแหละ แกล้งทำมันชอบเราเหมือนเดิมเนี่ยนะ แล้วยังไงวะใครเขาจะแกล้งชอบแกไปก็ช่างเขาดิอย่างน้อยก็มีเราคนหนึ่งด้วยที่ชอบแกจริงๆอ่ะ Oh! ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะเราจะไม่ทำแบบนั้นกับแก He's the only one that matters. It's still not nice to know that all your friends hate you though. ไม่ต้อง No! ตาไหลหมดเลย No. Oh, you should have known that was gonna happen, Mon. No! เกลียดเราไง แกล้งมันเป็นไม่เกลียดตั้งหากล่ะ He hates her too? I truly fell for that. ทำไมคนในชมรมมันต้องฝึกหนักกันขนาดไหนอ่ะแต่ก็ไม่มีใครก็เอาชนะพรสวรรค์ของมึงได้เลยอ่ะ I can see it, but I thought they weren't supposed to know about potentials. กูก็เกลียดมึงได้ยินไหมกูเกลียดมึง I loved this club at the start. You have to take him out. Don't just take it. Oh. Whoa. Thank God for that. That would have been right in the face. ไหนว่ายิ่งซ้อมยิ่งเก่งไงไหนว่ายิ่งฝึกยิ่งเก่งไงวะอย่างน้อยก็มีเราคนหนึ่งด้วยที่ชอบแกจริงๆอ่ะไม่ว่าอะไรจะ No. เกิดขึ้นอ่ะเราจะไม่มีวันทำร้ายแก That was literally minutes ago. The thing is with this, I can understand why they all hate her, but it must hurt her so much. All these people she considered her friends, and they all seemed so friendly at the start. They all got along so well. This club looked like the best club ever. She skips the gifted class to come here because she enjoys her time. This is her passion. She's good at it now due to her enhanced potential, and also she had great friends. But now she finds out her friends all actually hate her. Her potential has a side effect that turns everyone very zombie-like, and I don't really know how they're going to get out of it. But if she stops using her potential, then she won't be able to do her passion anymore. I'm still not 100% sure what her potential actually is. Is it like she has increased like agility and flexibility or something? They really have to be selective with how they use their potential. They all have some sort of side effect, and it's quite dangerous. The one who has the least dangerous side effect, I suppose, is Claire, because I think hers was just narcissism. But everyone else has quite dramatic side effects that really affect their lives. Yeah, this is sad for her, but I understand why everyone hates her. They're jealous and they all work so hard and they seem to get nowhere, whereas she's the best and no one ever stands a chance of beating her, and it's not really authentic either. It's แต่ว่ามันออกมาจากสารคัดหลั่งทุกอย่างในร่างกายของเธอเลยมน so her tears. หนูจะลาออกจากชมรมค่ะทั้งหมดมันเกิดมาจากหนูอะ Oh, this nosy bitch. ไอ้โรคจิต Who is it? Wait, is it Nak? ไอ้นักมองได้แล้วคุยกันดีๆไม่ได้เหรอวะจะให้คุยกันดีๆใช่ไหมได้ He's been wanting to talk this whole time. Nat is not talking. นี่เป็นแบบนี้เลยมึงนี่มันตอแหลเก่งเหมือนเดิมเลยนะอยากทำลายชีวิตกูอยู่แล้วนี่คนอย่างมึงอะไปอยู่ที่ไหนมันก็ชิบหายหมดนั่นแหละโอ๊ย Not this again. ถ้าในหัวมึงคิดได้แต่เรื่องว่ากูจะทำลายชีวิตมึงอะมึงเอาหัวโขกเสาให้ตายไปเลยไป Oh, is that his potential?
he can like coerce people if he touches them. Oh! Oh my god. Bang! You have to realise that. Touch him again! And say stop! Ah! And the heartbeat again. Oh my god, that happened in episode 1. So is the reason he didn't talk to him all that time because he touched him and said, never speak to me again? If Bang hadn't have done that, they might have been friends again by now. And now he might be dead. มีความยากลำบากในการได้เจอศักยภาพ มันอาจจะทำให้ศักยภาพของคุณนั้น Could literally tell anyone to do anything. Wait. Is that how he... Did he touch Namdan's mom? I don't remember hearing a heartbeat in that scene. I remember the heartbeat so vividly from episode 1 because I don't really like that noise. As much as I appreciate our hearts and our hearts beating, I don't like the noise. Because, yeah. But I don't... He managed to get Namdan's mom to let Namdan stay. I think he grabbed her. I don't remember the heartbeat noise though. So what's that all about? Yay! It's Corn next time! ครูเขามาถามเรื่องมึงกับไอเด็กชมรมข่าวนั่นน่ะมันจะสอบแล้ว ครูไม่ใช่ครูหัวโบราณนะก่อน เธอจะมีแฟน ครูไม่เคยว่าเลยนะ แต่ตอนนี้รู้หน่อยได้ไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดอะคนที่จะกำหนดว่าสิ่งไหนสำคัญหรือไม่สำคัญในชีวิตผมเนี่ยคือตัวผมเองนะครับ We still have no idea what Corn's potential is. Corn is going to be getting with that nosy girl. That's surprising. I kind of shipped Art and Mon this episode. I'm so sad that he turned out to actually hate her, man. Wow, that was such a good reveal for Bang's potential though. I love that they brought Nak back into it. Oh, I still have such a soft spot for their friendship. It was the first thing that I loved about this show in episode 1. And the way that they set it up at the start as well, with Wave saying, you know, we have to make people discover their potentials, or we may find out that there are some people that don't deserve to be in this class. Fuck you, Wave, you're wrong. And it kind of went back straight to the start, a bit full circle from when he first discovered he had a potential. He unknowingly used it on his friend. Nak literally couldn't talk to him again. That is, he couldn't talk. And the director said, connect with people that you don't really speak to, and I guess Nak does qualify for that because they haven't spoken in a long time. So it was like it came all the way back round to when we last saw them together. It's the first time Bang used his potential, and it's now the time that he's figured it out. That was, oh my god, I hope that Nak is okay, because that looks so dangerous. Like, that could kill someone. And I know that he stopped, but the amount of times he did it, that definitely could cause some brain damage. I really hope the show doesn't go there. I know it's dark, but please no. I like Nak. I think that Fun and Bang have the most dangerous potentials. Can make people disappear potentially. Bang can manipulate anyone into doing anything. And Fun, I suppose his power isn't that bad for other people. Well, actually it is, because he could imitate anything. Like, he could imitate a coroner, be really good at slicing people up. He's more of a danger to himself, his potential. That's such a powerful power though. Being able to get anyone to do anything. He could make Wave a nice person. Oh, I'm so glad he's figured it out now though. That's so good. And there was like quite a lot of sad parts to this, like when Art said, you know, the more you practice the better you will get. Where is the truth in that? That hits, because there are always going to be people better than you, and life isn't necessarily all about who can do what the best. You know, there's a lot of nepotism and favoritism and stuff like that. You can try as hard as you can. There will always be someone better than you, and that's how they felt. And I feel for everyone basically, because I feel bad for everyone in that martial arts club that tries so hard and they still get beaten by Mon.
And now I feel bad that their club is gone, and I feel bad for Mon also because she has no friends anymore. She can't really do the thing she loves now because it poses a threat to others. Like, she needs to never do exercise again because her sweat is lethal. Wow. These potentials are so interesting, and I'm excited to see where it all heads. Who else is left in the class now that we haven't had an episode for? We've got Gorn next time. There's Wave. I'm excited for that one. And there's 2 twins in the class who never ever speak. I don't know if every episode of the season is going to be about a particular person or not, because I think by the last 2 episodes at least there must be something big that happens where everyone has to culminate their powers to fight someone, like maybe to do with the school secret or something, fight against the higher ups at school. I don't know where all this is heading, but I'm enjoying the journey so far. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 6 of The Gifted. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 7. Bye!